Head kuulajad, suur tänu, et te olete mind kutsunud ja tundub, et realoogusel esinemine, ma ei saa öelda, et see oleks päris traditsioon, aga hea komme vähemalt. Enda kohta veel nii palju, et oma erialad olen psühholoog ja sellepärast need küsimused, mida ma siis käsitlen või valgustan, ma suuresti just vaatan ka psühholoogia mättaotsast. Minust tehakse kohe pildid ära, ma nüüd naeratan ja siis ma saan asja juurde minna. Piltidega on igavene häda. Kui sa kusagil esined või on mõni artikkel kuskil ilmudes, palun saata pilti. Kui inimene on ebafotogeeniline, ta kunagi ei ole, nii et saate mulle neid ja siis ma samaga läkitan häid värskeid. Nüüd minu teema on siis südametunnistus hingehoidlikus perspektiivis ja ma selle käsitluse jagan teatud alaosadeks. Mul ei ole slaide, nimelt ma olen oma vaimses arengus jõudnud PowerPointi põlgamise etappi. Ma annan kõigile andeks, kes seda proogivad, aga minu mõtet see ahendab, nii et ma olen grifil, pliiatsi ja paberi juures tagasi ja tunnen ennast siin hästi. Teie jaoks muidugi tähendab see seda, et visuaalset poolt peale minu ei ole. Et kõigepealt ma räägin siis põgusalt mõistetest, sellest, mis on siis hingehoidlikus seisukohas südametunnistus ja mida üldse tähendab hingehoid. Katsume nendes mõistetes natukene selgust saada. Siis ma räägin südametunnistuse kahest omadusest, mida peetakse siis erialaselt või ka hingehoidlikult südametunnistuse põhilisteks tunnusteks. Need on tundlikkus ja adekvaatsus või kohasus. Ja seejärel ma lähen oma ettekande kõige mahukama osa juurde ja räägin siis südametunnistuse ja hingehoiu kokkupuutepunktidest. Nüüd kõigepealt siis mõni sõna mõistetest, mida tähendab südametunnistus ja mida tähendab hingehoid. Nende sõnadega on nõnda, et neid ongi raske defineerida. Ja kui me võtame võib-olla kõige olulisemad sõnad meie elus, sõprus, armastus, perekond, siis me tunnetame või nendel mõistetel on meie jaoks niisugune sisu. Me teame, kes on sõber. Ma usun, et igal inimesel on sõpru, on paremaid sõpru, halvemaid sõpru, lähedasemaid, kaugemaid. Aga kui nüüd küsitakse, ütle, mis see sõprus, kes on sõber, no kuidas see hing seda siis defineerib? Et neid on nagu raske sõnadesse panna. Nüüd sama lugu on ka südametunnistusega. Me võiksime siin küsida, et kuidas teie määratlete südametunnistust ja me saame üsna palju selliseid erinevaid definitsioone. Nüüd, kui me vaatame hingehoiu valdkonda või ka pastoraalpsühholoogiat, siis seal ongi siis eripära, et neid mõisteid on püütud kuidagi määratleda. Tõsi, neid määratlusi ei ole kunagi üks. Näiteks minu jaoks isiklikult on see olnud üsna tõsiseks probleemiks. Võtame näiteks niisuguse sõna nagu isiksus. Praegu on psühholoogias umbes 200 erinevat isiksuse teooriat. Mõned on vastukäivad, mõned on üksteist välistavad. Emotsioon, mis asi on tunne, hinnanguliselt kusagil suurusjärg 170 erinevat käsitlust. Ja ühel hetkel sa pead peast segi. Ja mis sul patusel hingel üle jääb, ühel hetkel sa pead otsustama. Mina saan nendest asjadest niimoodi aru. Ma annan sellele sõna selle tähenduse. Ja nüüd hingehoius mõistetakse siis südametunnistust kui kõlbelist sisehäält. On kõlbeline sisehääl. See on selline, kuidas öelda, ilukirjanduslik metafoor, mõneti kõlbeline sisehääl. Nüüd, mida see tähendab? Räägime siis kõigepealt kõlbelisest. Kõlbluse sisu või kui me räägime üldse, mis on moraal, see on aru saamine heast ja halvast, õigest ja väärast. Ja nüüd see kõlbeline sisehääl
tähendab sisemist inimese hingelist aru saama sellest, mis on õige või mis on väär. Ja tavaliselt see kõlbeline sisehääl, kui me ütleme, et südametunnistus teeb häält või südametunnistus torkab või annab märku, see tähendab seda, et meie sisehääl vaidlustab midagi, mille sisu on kõlbeline. Ja tavaliselt need kõlbelised otsused on siis seotud mingisuguse piiriga selle vahel, mis on hea või halb. Sellel piiril on, me pärast natukene räägime sellest lähemalt, on siis üks omadus, nimelt südametunnistus saab ainult toimida olukorras, kus inimesel on mingid sisemiselt omaks võetud piirid. Psühholoogia keeles öeldakse selle kohta internaliseeritud või sisemiselt omaks võetud piir. Kui piire ei ole, kui puudub sisemine arusaamine heast ja halvast, siis pole ka südametunnistust või ta on kas siis vait või vähemalt uinunud kusagile. Nüüd sisehääl on väga huvitav mõiste ja mina ei ole selle valdkonnaga sügavuti tegelenud, aga kaasaegses psühholoogias on väga huvitavaid uurimusi sisekõne kohta, kus inimene räägib iseenda. See sisekõne võib puudutada kõlbelisi otsuseid. See sisekõne võib puudutada mis tahes otsustamist. Ma arutlen iseendas millegi üle. Sisekõne võib puudutada eneseanalüüsi. Tähendab, ma püüan endas selgusele saada. Ja see on niisugune puht terapeutiline tegevus. Ma ei saa jälle mitte nimetamata jätta, et ma olen kirglik kalamees. Ja kõige õndsam kalapüügi vahend on talvel jääaugu peal üksi. Need inimesed, kes pole kunagi käinud, hullud, tuisus istub seal, koogutab oma ette sõge peast, laseb külmal võtta ennast. Aga kui sa oled seal korra ära käinud, see on fantastiline elamus, kuulata vaikust. Mitte ühtegi häält ei ole. Sa oled iseendaga oma jumalaga kahekesi mõtled oma mõtteid. Tõsi, kui kala võtab, siis teeb ainult ühte asja. Ja ma võin öelda seda, et kui käia vee peal, kas paadiga või jääl, siis muredega muide ongi selline asi, et kui sa vee peale lähed, mured jäävad kaldale ja kui õhtul tagasi tuled, siis osa muresid on kadunud vahel. Nii et proovige järele ja siis te saate aru, millest ma räägin. Nüüd see sisehääl tähendab siis seda, et inimene mõtiskleb iseendas või iseendaga kahekesi. Ja nüüd omaette probleem on see, tänapäeval on kasutatud siis niisugust mõistet nagu klikkiv elulaad. Meil on tohutu palju informatsiooni, me klikime. Nii nagu arvutis ka läbi elusündmuste. Ja tulemus on selles, et meil ei ole aega olla iseendaga kahekesi. Ja selle tulemusena me jääme ka iseendale võõraks. Ja selles olukorras ka ilmselt südametunnistuse häälel ei ole aega temaga nii-öelda juttu ajada. Nüüd see kõlbeline sisehääl, tal on mõned niisugused omadused. Kõigepealt see kõlbeline sisehääl on väärtustav või väärtuspõhine. On mingid kategooriad, mis ütlevad, mis on hea, mis on halb. Kas valetada, varastada, slikerdada. Ja kusagil on meil tegemist selle sisehäälega, aga need väärtused, millel see kõlbeline sisehääl rajaneb, ei ole mitte selle sisehääle enda välja mõeldud, vaid need väärtused on üldised ja püsivad. Need on väljaspool meid endid. Pidada ilus tähtsaks, pidada ausus tähtsaks, pidada väärikus tähtsaks. Ja need on need kategooriad, mis nii-öelda meist väljaspool, aga need on väärtuspõhised. Nüüd südametunnistusega on ka see asi, et südametunnistus on hõlmav või laiahaardeline. Ja see tähendab seda, et südametunnistus puudutab erinevaid eluvaldkondi.
või täpsemalt öeldes kõiki eluvaldkondi. Lähisuhteid, tööd, majandusküsimusi, poliitikat, mis siis iganes meie suhete valdkonnas ette ei tule, see on seotud meie südametunnistusega. See on väga erinev näiteks emotsioonidest ja tunnetest, mille kohta meile õpetatakse, et need on reaktsioonid. Täna hommikul ma leidsin parkimiskohas sõbralikus usuteaduse instituudis ja meel läheb heaks, eks ole. Aga nüüd ma juba sellest, ma ei ole eufoorias, ma ei ole seda tunnet nüüd pikka aega enam üle, vaid see oli reaktsioon ja elu läheb edasi, eks ole. Oli tore, või keegi ütleb halvasti, vihastate või me vihastame ja elu läheb edasi. Nüüd südametunnistus ei ole episoodiline, südametunnistus on hõlmav, ta on pidev, ta käib meiega kaasas erinevate eluvaldkondade kaudu. Ja lõpuks südametunnistus on ka suhteid mõjutav, see tähendab seda, et niisugune nagu on meie kõlbeline arusaam, suuresti sellised nagu meie suhted teiste inimestega, kõige laiemas tähenduses. Nii, seega siis südametunnistus on kõlbeline sisehääl, mis rajaneb sisemiselt omaks võetud normidel või piiridel ja mis käib meiega kõigis eluvaldkondades kaasas. Nüüd hingehoid. Mis asi on hingehoid? Seda sõna on taas erinevalt määratletud. Tegemist on kristliku traditsiooni kuuluva mõistega. Erinevad koolkonnad, erinevad kirikud mõtavad või mõtlestavad seda sõna erinevalt. See praktikas võib tähendada erinevaid asju. Nüüd niisuguse psühholoogia mõtteotsast hingehoid on usuline nõustamine. Usuline nõustamine. Tähendab, ta on siis nõustamistegevuse üks niisuguseid alaliike. Ja küsime, mida nüüd see usuline nõustamine siis tähendab. Kõigepealt hingehoid on see nõustamine, milles kasutatakse usulist keelt. Nüüd keele küsimus psühhoteraapias üldse on võtmetähendusega küsimus. Teil on hing haige, süda valutab ja te ei suuda otsustada. Ja eluramm läheb teie seest välja või elujõud kaob. Ja kui te nüüd lähete erinevate terapeutide juurde, siis sõltuvalt sellest, missugune on selle terapeudi inimese käsitlus või koolkond, ühel juhul ta ütleb, sul oli raske lapsepõlv. Ja see, et sul on hing haige ja sa ei suuda otsustada, tuleb sellest, et sul oli kuri isa. Ühesõnaga nuhtles sind ja ajas selle otsustusvõime sinust välja ja sinu hädad tulevad sellest. Te lähete sama hädada teise terapeudi juurde ja tema ütleb, et teil on väärad käitumismudelid. Need lähiinimesed, kellest te olete õppinud, on teile andnud väär eeskuju ja te arvate, et elu ongi ühesõnaga niisugune, nagu te nende otsustusvõimetute juures olete kogenud. Ja nii edasi ja nii edasi. See tähendab seda, et probleem on sarnane. Minul on hing haige, aga seletus probleemile on erinev. See sõltub sellest koolkonnast. Ja hingehoiu puhul kasutatakse usulist keelt. Mõisteid nagu inimese jumala suhe, palve vastus, pühakirja autoriteet, jumala tahe, jumalik selgus ja kõik need muud sõnad, mis mahuvad siis usulisse kõneruuki. Nii et see on siis esimene hingehoiu tunnus, me ei aja mitte muide hingehoid on praegu, ma arvan, ta põeb hirmus rasket haigust, kui me loeme nendest praktilise usuteadusalast kirjandust, kaasa arvatud hingehoiuala kirjandus, see tohutult psühhologiseerub. Sellist nagu ehedat jumala kartust hingehoiust otsi tiku tuleb. On raviprogrammid, ravimeetodid, ta üha enam läheneb psühhoteraapiale oma meetodites ja kõneruumis. Aga ütleme nii, et siis antud juhul esimene märksõna on see, et kasutatakse usulist keelt. Nüüd teine oluline tunnus, mis hingehoius kaasneb, on see, et see on seotud inimese jumala suhtega. Sellega, kuidas inimene tunnetab oma elus jumalat, kuidas ta kogeb jumalat, kuidas ta mõistab jumala tahet. Ja see tähendab, et jumal või jumala mõiste, jumala kategooria on hingehoius aktiivselt tegev. Mida me ei saa öelda ühegi teise
sekulaarse nõustamisvormi kohta, seal Jumal on niisugune idee heal juhul ja sageli niisugune hukka mõistetav idee, kuid hingehoius on Jumala suhe on oluline. Nüüd, kui me räägime ka südametunnistusest hingehoius, siis ka näiteks südametunnistuse probleem ei ole mitte inimese kitsas isiklik küsimus, vaid me küsime, et need normid, mis sind süüdistavad või kus tekib see tunnetus hea ja halva vahel, need normid on seotud ka Jumala mõistega, mis on Jumala tahe või kas Jumal on selles süüdi mõistnud, milles ennast ise hukka mõistab näiteks. Nii et hingehoiu tunnus on see, et see on seotud Jumala suhtega. Nüüd samuti hingehoiu puhul on oluline see, et hingehoidja või nõustaja oleks ise Jumala kartlik inimene. On praktika vorme, kus ütleme Jumala salga või Jumala võõras inimene õpib sõnad ära, aga praktikas rääkida Jumala kartusest, Jumala suhtest, palvetamisest, Jumala tahte otsimisest on väga raske mõista, kui nõustaja ise sellest aru ei saa. Mulle rääkis üks, on muide, ma võin siit kantselist ka selle alla öelda, usklike psühholoogide arv kasvab Eestis järjekindlalt. Tuleb nagu seeni pärast rihma, või päris nii palju ei ole, aga ei ole paha. Kellest on väga suur puudus, on usklikest psühhiaatritest. Neid ei ole väga vähesed, nii et palvetage psühhiaatrid võiksid usule tulla või et Jumala kartlikud inimesed läheksid arstiks õppima ja õpiksid psühhiaatriks. Mina neid survestan kõiki Tartus meditsiiniüliõpilasi, ma saan näida nagu sabast kinni, aga ma olen väga edutu olnud. Ja vaadake, see on niisugune asi, mida ei saa kellegi surve, ei tohi kellegi surve peale teha. See on niisugune eriala, et sul peab olema kutsumus. No, võt ja nüüd üks psühholoogia üliõpilane rääkis ühes Eesti kõrgkoolis, need on erinevaid, et nendel oli siis kriisikäitumise seminar ja oli selline praktiline ülesanne, et koos 4 kaaslasega jääb lifti kinni 8. ja 9. korruse vahel, lift enam ei sõida, sul liftis vangis, mida sa teed. Ja siis variandid, et kutsun abitelefoni teel, blokeerin ära selle avarii nupu, et lift kindlasti ei kukuks ja mingid asjad. Ja tema oli teatanud, et mina palvetan. Audikas haudvaikus. Ja õppejõud ütleb, et me teame, et see on asendustegevus. Aga kui sa seda juba korra nimetasid, võib-olla sa siis räägiksid sellest. Ja siis ta rääkis, eks ole. Aga ühesõnaga, sinu palvel ei ole kohta päikese all, eks ole. Või see tundub olevat väga ogar. Nüüd, ja uskliku inimese seisukohast, kõige parem. Et mõte on siis selles, et kui nüüd hingehoidja ütleb, et see on asendustegevus, aga räägi mulle sellest, siis nii ei saa hinge hoida. Et hingehoiu juurde kuulub ka hingehoidja Jumala kartus. Ja need võib-olla ongi siis sellised põhilised hingehoiu tunnused, et see on usuline nõustamine, mis kasutab usulist keelt, arvestab inimese Jumala suhtega ja kus hingehoidja ise on dialoogivõimeline nendes küsimustes. Nüüd südametunnistusest. Südametunnistus on siis, tal on 2 põhilist omadust. Kui me püüame seda kirjeldada ja need tunnused on tundlikkus ja adekvaatsus. See tähendab, et südametunnistus võib olla rohkem või vähem tundlik ja ta võib olla rohkem või vähem adekvaatne. Nüüd, mida see tundlikkus tähendab? Ja siin on nüüd kasutatud 2 mõistet või niisugust psühholoogilist mõistet ja esimene nendest on lävi, vene keeles barokk. Ja öeldakse, et näiteks inimese valu lävi on madal. Ja see lävi psühholoogias nüüd tähendab seda ärrituse suurust, mis vallandab reaktsiooni. Ütleme, et keegi on väga tundlik inimene ja mingi väikene sõna, ta võtab seda hinge. Isegi sõna ütlemata jätmine ei tervitanud mind hommikul, mis nüüd saab. Äkki on midagi pahasti. Ja ma ütlen, et selle inimese valu läbi on hästi madal.
et midagi väga väikest seda tekitab probleemi. Ja nüüd ka südametunnistuse läbi võib olla erinev. On neid inimesi, kes on kõlbeliselt väga tundlikud. Minu tutvusringkonnas on inimesi, kes näiteks põhimõtteliselt ei ületa kunagi kiirust, sest see on moraalselt vale. Minul ei sobi seda öelda, mina olen praegu karistuse all kihutamise pärast. Minu läbi on, ma arvan, et kihutamine ei ole õige, aga näed, ikka juhtuseks. Aga see 120 €, mille ma maksin, üks hea tuttav lohutas, et ära nota. See läheb lasteaedadesse, vanadekodude, sa oled ühiskondlikult väga kasulik element. Hea oleks jäänud tegemata, kui sa oleksid korralikult sõidnud. Ma küsime nüüd südametunnistuse küsimuseks. Sa ajad kõvera sirgeks või sirge kõveraks, ma ei tea, kumba pidi see siis on. Nii, et esimene tunnik on tundlikkus, see on kirjeldatud siis läve mõistega ja meil väidetavalt kõigil on mingisugune oma läved. Need on isikuti erinevad, need on ka grupiti erinevad. Üks minu hea tuttav, tema uuris maffiaalast kirjandust ja ütles, et näiteks tappa või miljonit pihta panna, see on täiesti okei. Aga omavahelistes suhtlustes, näiteks pizzabaaris, võetakse raha sendilise täpsusega. Tähendab, et seal ei ole mingi niisugune, et kord peab olema, õigus peab olema, õiglaselt tuleb, hästi tuleb käituda. Nii, esimene tunnetus on lävi ja mõnedel inimestel võib-olla see lävi on väga kõrge või vahel tundub, et puudub üldse. Nüüd teine tunnus peale läve südametunnistuse on siis internaliseerituse või sisemiselt omaks võetuse määr. Ja võt see sisemiselt omaks võetus, see on midagi väga huvitavat, seda ma isegi ei ole psühholoogiast leidnud niisugust nagu head seletust selle kohta, aga väide on siis selles, et on mingid normid või väärtused, mis meid puudutavad, mis meile korda lähevad ja võt need, mida me oleme sisemiselt omaks võtnud, need konstrueerivad meie südametunnistuse. Ja need inimesed, kellel ei ole sisemiselt omaks võetud asju või mis ei lase väärtusi endale lähedal astuda, nendel ka need sisemised normid puudub. See tähendab seda, et kedagi võib näiteks varastamise pärast pista vangi, aga ta suhtub sellesse vanglapõlvele mitte kui karistusele, ta ei tunne ennast süüdi, kasutab võimalust, tema jaoks on see nagu kvalifikatsiooni tõstmise kursused, omandab neid trikke ja nippe, mida ta varem ei teadnud vanemate kolleegide käest ja tuleb välja ja teeb jälle. Tuleb teeb välja ja õigust teeb üle. Ja me teame neid subkultuure, platnoid või keegi, kus niisugune hea varas või aus varas või näiteks on niisugune mõiste nagu varga ausõna, mis on äärmiselt vettpidav asi, ma arvan, et see peab rohkem vett kui poliitikute oma Priit Sibul ei midagi isiklikku. Nii et hea ilkuda kellegi kalla, kes ei ole mina ise. Nii, ühesõnaga, et südametunnistusel on siis omaks võetuse määr ja see toimib vaid siis, kui on need internaliseeritud normid. Ja nüüd adekvaatsus tähendab seda, kui põhjendatud on need sisemised normid. Seda on just seotud ka süütundega, kuna siis südametunnistuse üks funktsioon on süütunde tekitamine, me tunneme ennast süüdi, kui me oleme mingeid sisemisi norme rikkunud ja nüüd on küsimus, et kas need normid on adekvaatsed või ei ole. Ja nüüd edasi me lähemegi siis südametunnistuse ja hingehoiu kokkupuute punktide juurde ja ma natukene vaatan neid ja lähengi kõigepealt küsimuse juurde, kuidas siis hingehoid ja südametunnistus võivad olla omavahel nii-öelda seotud. Nüüd, kui me vaatame hingehoiualases kirjanduses ja maailmas ringi, siis üks võimalikke lähenemisi on nii, et me võtame inimese mingid probleemid ja vaatame, kuidas neid probleeme on hingehoidlikult võimalik lahendada. Süütunne, perfektsionism, konflikti, käitumismustrid, mis on inimeses salvestunud
Ja nüüd me küsime, mis on need võimalikud hingehoidlikud probleemid, mis on need võimalikud südametunnistusega seotud probleemid, mis võivad hingehoidlikes vestlustes esile tulla. See loetelu ei ole lõplik, ta on niisugune juhuslik, ütleme, siit-sealt kirjandusest üles otsitud, aga ütleme, erialastes vaadatakse siis ja ka praktikast nii-öelda kinnitatud, tulevad ette järgmised juhtumid või lood. Ja kõigepealt ongi siis see neurootilise süü küsimus. Ja need on siis need olukorrad, kus inimese südametunnistus vaevab, aga me saame aru sellest, et see südametunnistuse vaev ei ole päris põhjendatud või kohane. Me ütleme, et ta mitteadekvaatne on kasutatud ka neurootilise süü mõistet. Nüüd ma küsin kohe, palju mul aega on? Ma ütlesin, et mul on 20 minutit võib-olla juttu, aga nüüd ma olen vist pool tundi juba rääkinud. On aega küll. Ühesõnaga, ütle mulle üks niisugune ilus lõpuaeg, mitte rohkem kui. No mitte rohkem kui 12-15. Oi. Vaadake, vahel on elus hetki, kus jääb sulle aega üle, mida sa ei ole arvestanud. Või teine asi, sa leiad pintsaku taskust raha, mille sa oled unustanud. Ja siis sa ei oska sellega midagi teha. No nii. Nüüd, neurootiline süütunne on siis selline süütunne, kus me ütleme, et see ei ole päris adekvaatne või ei ole põhjendatud. See võib tekkida olukordades, kus inimene näiteks tunneb, et ta on eksinud Jumala vastu, aga need Jumala käsulauad on ta nüüd ka karmimaks mõelnud, kui näiteks pühakiri seda õpetab. Ja nüüd neurootilisel süütunnel on mõned tunnused. Öeldakse, et üks tunnus on, et see on süü, milles puudub andeks andmise mõõde või võimalus. Ma olen nii hullu pattu teinud, et siin isegi Jumala enam ei aita. Tähendab, ta elabki sellest. Ja mõtleme, et see ei ole põhimõtteliselt õige. No, see on juba sügav teoloogiline küsimus, mis on see patt püha vaimu vastu, mida ei anda andeks, eks ole. Aga tavaliselt ütleme eluviisid, need suhetega seotud asjad, ka suurt järku, ütleme sigadused otsa, et need ei ole need, mida inimene hoiab. Nii et esimene neurootilise süü tunnus on see, et andeks ei saa. Ei mina ega keegi teine. Nüüd teine ebaolulise süü tunnus on see, et üle tähtsustatakse mingi ebaoluline detail. No mina ei tea nüüd, mõned kohutavad süüdi tulin trialoogusele ja slaide ei ole. Kogu mu aasta 2016 on nüüd kuni jõuludeni rikutud, selle süüga ma ei suuda enam elada. Ja see ühe sõnaga, et ma ikkagi selle kõne ära pean ja veel 45 minutit avanssi sain, et see nagu ei loe, aga ma klammerdan slaide ei ole. Mingisugune asi, inimene hoiab sellest ühest detailist kinni. Ja edasi tuleb välja, et see neurootiline süü raskematel juhtudel võib ka võtta niisuguse masohhistliku vormi. Tähendab, inimene käib ja õiendab oma süüga, sealt muutub tema identiteedi osaks. See võib saada ka niisuguse kaastunde välja pressimise vahendiks. Võt sellel Tšehhovil minu arust, kes tunneb vene kirjandust, oli see ilus novell, pealkiri vist oli lühike ja paks. Ühesõnaga, Tšinovnik oli kindrali taga teatris ja aevastas kindrali selja taga, kui ma õigesti mäletan. Ja piserdas selle kindrali. Ja kindralis ei ole midagi. Ja ta käis ja mangus ja hädaldas siis selle kindrali sabas, kuni lõpuks kindral vihastas, viskas ta uksest välja ja siis ta leidis rahuse südamerabanduse suri ära. Tähendab, siis on see lunastus, eks ole. Ja siis ta sai, mida ta tahtis, tema süü leidis õigustuse. Sellist neurootilist süüd võib siis ette tulla ja see on omaette hingehoidlik probleem. Nii, et siis ütleme esimene niisugune valdkond, kus hingehoid ja südametunnistus kokku puutuvad, on mitteadekvaatne neurootiline süütunne. Seda võib esineda meil kõigil. Üldse ega hädad ei ole ainult nende järele mõelda siis. On need meid ka, need arstiteadus, kuna tudengid ütlevad, et kuni 3. kursuseni kõik haigused, mis nad põevad, kõik on nende küljes, ei see tunne. No muide kinnitan seda, mina õppisin omal ajal patopsühholoogia, psühhiaatria kliinikus oli meil kursus
kõik häired, mida läbi võtsime, kõik on küljes. Tunde elu häired, ma ei kontrolli emotsioone, esinema. Mäluhäired, tagasi haaran mälulünd, mingist ajast ei mäleta midagi. Ja mul on nagu vahel tundub, et oma ajameelsus on nagu olemise viis rohkem kui erand, eks ole. Ja kõik, mis õpib, kõik on küljes. Ja kuidas see sellest lahti saab, ongi mingi ilmaldumine, vaatad nagu tervik pilti ja ütled, et siiski ma vist mahun normi piires. ei ole päris seal ära, kuigi episood esineb. Nii. Nüüd järgmine niisugune probleemide ring, esimene oli siis neurootiline süü või südametunnistus, on ennast õigustav südametunnistus. Ja nüüd see ennast õigustav südametunnistus on niisugune südametunnistus, mis ühelt poolt tunnetab seda piiri. Minu käitumine rahaasjades ei ole olnud õige. Ma ei olnud päris õiglane oma lastega suheldes. Ma olen teinud töö juures ülemusele tünga ilma, et oleks sellest ise aru saanud. Aga ja nüüd järgnevad pikad ja põhjalikud seletused selle kohta, miks see niimoodi oli. Ja üldine reegel on siis selles, et sellise süütundest põgenemise mudel, selle põhjus asetatakse väljaspoole iseennast. Hea küll. Tegin ülemusele seal tünga, andsin talle natukene niisuguseid väärandmeid sinna aruandesse. Ma ei viitsinud süveneda korralikult andmetesse, panin selle, mis kirja, mis käepärast oli. Aga ega tema nüüd ka ingel ei ole, eks ole. Ja loed siis need ülemuses igasugused üles ja leiad, et see on tegelikult üks sotsiaalse õiguse taas kehtestamine. Loodus peab valitsema tasakaal. Loed kõik tema käkid kokku ja need minu väiksed valeandmed, need on nagu üsna süütumani. Vaheküsimine, kas see on minu vesi? Nüüd ennast õigustava südametunnistuse probleem võibki siis olla selles, et inimene seletab oma väärteod endale ja teistele, püüab selgeks seletada. Öeldakse, et selle sügavam põhjus võib olla nii-öelda enesehinnangu kinnitamine. Me ei taha vigu tunnistada, ei taha teiste ees süüdi olla ja need seletused näitavad meid siis nii-öelda paremas valguses, kui me tegelikult oleme. Nüüd, mis tulemuseks on? Tulemuseks võib olla siis üldjuhul psühholoogilises mõttes kaks tulemust. Esiteks võib olla siis südametunnistuse nii-öelda kalestumine või külmaks minek, et neid asjad enam ei puuduta, me saamegi neid teha. Ja teine on sisemiste vastuolude süvenemine. Tähendab, et pikka aega seletada või iseenda eest põgenedes ühel hetkel tuleb mingisugune tõehetk, kus inimene nii-öelda jääb siis iseendaga kahekesi. Aga niisuguse ennast õigustav südametunnistus võib olla täiesti nii-öelda omaette probleemina olemas. Nüüd sellega väga lähedalt seotud on kolmandana, esimene oli meil siis neurootiline, teine on ennast õigustav, on vähetundlik südametunnistus. See on see, kus nagu südametunnistus just kui ei ole. See võib olla väga pinnaline. Need inimesed ka sageli ei pöördu üldse hingehoidja poole. Need inimesed, kellel endal just kui eriti probleeme ei ole, aga kellega on teistel rikkalikult probleeme. Mul tuleb lihtsalt kunagi ammu meelde, ma tegelesin psühhoteraapiaga, kui olin Novosibirskis ja seal oli üks psühhoterapeutiline grupp, psühholoogid omavahel, kes tegelesid teraapiaga ja kui te kujutate ette, et toa täis psühholoogid, kõik on terapeudid, hinges urgitseda ja see õhkkond peab olema parasjagu haige või urgitseda ringis ja siis igaüks pidi sõnastama oma kõige olulisema suhtlemisprobleemi, siis valiti sealt välja see, mis on kõige huvitavam ja siis hakati selle inimese hinges urgitsema. Ja see on professionaalse ettevalmistuse lahutamatu osa. Ja see ma mäletan üks abielupaar ja noored inimesed olid 20-ndates. Ja mees teatab, et minu põhiprobleem on see, et minu probleem ei ole. Ja tema noor naine seal kõrval kindlasti täpselt nii on. Temal ei ole mitte mingit probleem, aga kõigil teistel temal on ja missugused. Ja kui õhtu arenes, siis oli tõesti näha, et
nendel sõnadel oli sügav tõepõhi all. Nüüd see vähetundlik südametunnistus võib olla omaette väga tõsine probleem ja on olemas lausa niisugune isiksuse häire, mida nimetatakse sotsiopaatiliseks ehk agressiivseks isiksuseks. Ja seal võivad olla ka bioloogilised põhjused, ütleme nii, et on mingi tüüp inimesi, kellel nii-öelda lausa patoloogiliselt südametunnistus puudub. Või ta on äärmiselt tundetu või see lävi on väga kõrge. Tähendab, ta võib teha asju täiesti süüdimatult, vastupidi isegi rõõmu ja lustiga, mis teise inimese südame paneks siis. Olgu see siis vara vastu või isiksuse vastu ja need on keerulised ja rasked isiksused. Hingehoidlikesse vestlustesse nad satuvad harva, nendel peab olema siis mingi lausa eksistentsiaalne kriis, mis on seotud majandusliku kollapsi, kellegi surmaga või ta on nii vastuseina, et enam teisiti ei saa. Või siis keegi, kellel on neid probleeme põhjustanud, tassib ta nii-öelda sunniviisiliselt kaasa ja paneb sinna tooli istuma, eks ole, et siis tekiks, aga nendega kerge ei ole. Ja see on omaette peatükk, kuidas ja mis, aga ütleme nii, et see on üks hingehoidlik valdkondi, mis on südametunnistusega seotud. Nüüd edasi võib olla ka niisugune südametunnistuse probleem, mida me võiksime nimetada vastutustundetuks südametunnistuseks. Tähendab, kus inimene ei võta vastutust oma tegude eest. Muidu on ontlik kodanik, raha oskab täpselt lugeda, aruanded esitab õigeaegselt, et paha sõna ei ole, aga suhetes käitub vastutustundlikult. See on üldse niisugune huvitav fenomen, ma ei ole seda suutnud endale seletada, et kuidas nagu mingi kas probleem või häire või hälve võib olla väga fokusseeritud. Ontlik inimene, aga jätab pere maha ja ei hoolitse oma laste eest. Ta ei võta vastutust, et see on sinu ihuhiili. Lugupeetud inimene, kelle võib jagada, mulle tundub, et neid pigem nagu välditakse. Ja kui selles hakatakse kaevama, tuleb välja, et teda ei saa usaldada. Sellepärast ei ole tal sõlta näiteks. See on siis vastutustundetu südametunnistus. Nüüd edasi võib olla ka hingehoius üheks südametunnistuse probleemide valdkonnaks, millega tullakse, on moraalse otsustamise raskus. Ütle mulle preester, ütle mulle pastor või siis hingehoidja konsultant, mida ma peaksin tegema. Ja inimene peab valima elukoha vahel, haridustee vahel ja tema jaoks on see küsimus sageli moraalset laadi, mis on õige, mis on Jumala tahe ja otsitakse sisemist selgust. Nüüd, mis tuleb välja? Tuleb välja niisugune asi, et põhimõtteliselt see, kuidas me langetame moraalseid otsuseid, südametunnistusega seotud otsuseid, see sõltub sellest, missugune on meie moraalse arengu tase või ka moraalse küpsuse tase või südametunnistuse küpsuse tase. Seisukohad on jälle, nagu ikka sellised vastuolulised, aga selle mõtteviisi tõi juba 60. aastatel psühholoogias üks niisugune mees, kelle nimi oli Lawrence Kohlberg. Ja Kohlberg nimetas oma teooriat moraalse põhjendamise teooriaks ja tema uuris seda, kuidas inimesed seletavad või põhjendavad oma moraalseid otsuseid, südametunnistuse põhjal käivaid otsuseid. Teda ei huvitanud see, kas on õige või vale, vaid kuidas inimesed seletavad. Üks klassikaline niisugune lugu, tõsi, ma nüüd ei mäleta enam, kas ma lugesin seda Kohlbergi originaalraamatust või mõnest tema jüngrite raamatust, aga selle koolkonna idee on. Ja see eksperiment või see situatsioon siis Ameerika oludes ja üldse kõik see värk oli siis USA-maal tehtud. Ja kes on käinud, meil on ka see asi, et bensiinijaamad muutuvad niisugusteks väikesteks toidupoodideks. Ja lugu siis selles,
et ema saadab oma 6-aastase poja aeg-ajalt üle tänava bensiinijaama piima ja leiba tooma. Muidu pere ostab suures toidupoes, aga kui leiba piima napib, siis ta ütleme poisile siis $1 ja poiss toob sealt mingi arvu sente tagasi ja toob piima ja leiba. Ja ükskord poiss ei olnud kodus, ema läks ise poodi, ostis piima leiba ja tabas, et poiss on iga kord võtnud raha vahelt. Võttis poisi letti ja ütles, et poja, et sa varastad minu järel. Et sa kuritarvitad minu usaldust. Sa tood mulle mingi arvu, ütleme, et anna mulle 30 senti tagasi, aga tegelikult sa peaks andma mulle 38. Ja poiss aga nutma ütleb, et jah, võtsin, aga isale tuleb varsti sünnipäev. Ja sina kogu aeg isaga tülitsed ja nii sa isale kingitust ei tee, aga mina tahan isale kingitust teha, mul enda raha ei ole, sellepärast võtsin, et isale kingitust. Nii. Ja Koolberg küsib, kas poiss tegi õigesti või mitte ja miks. Tähendab, teda ei huvitanud see, kas inimene ütleb õige või mitte, vaid teda huvitas see, kuidas inimene seletab, põhjendab seda. Ja vastused võivad olla, et tegi valesti, sest valetamine on põhimõtteliselt vale. Võib ka öelda, et tegi õigesti, sest ta väga empaatiavõimeline noor mees, jagab hästi, orienteerub inimsuhetes, eelistab sotsiaalseid ja vaimseid väärtusi majanduslikke, mis on 8 senti isa arvastuse kõrvaldas. Nii, ja paneb täiesti erineva pildi kokku. Ja nüüd, mis oli Koolbergi üldine moraal oli selles, et seal on teatud arenguastmed, et vääriksid omaette käsitlemist. Ütleb, et kõige primitiivsem moraalse otsustamise tase on lust või see mõnu, ma teen, sest mulle meeldib, mis meeldib, mis on õige, ohjeldamatu. Kraad vängem juba, kus me saame mingist moraalse küpsuse suunas liikumisest rääkida, on karistushirm. Tähendab, see, kas võtta või mitte võtta, kas on õige või vale, me ei küsi, aga ma jätan võtmatu, kui vahele jää. Tähendab, kui emale vahele jään, siis 8 senti kõrvale ei pane. Aga vahele ei jää, siis südame rahus, probleeme pole. Ja siis ta jõuab sealt läbi sotsiaalsete kokkulepete, et me ühiskonnas peame omavahel viisakalt kokku leppima, kuidas me käitume. Ja ta ütleb, et kõrgeim moraalse otsustuse tasand on printsiibipõhine otsustus, kus inimene on sügavalt omaks võtnud mingi kõlbelised väärtused. Ja need istuvad temas, näiteks elu on püha või võõra oma ei võeta. Ja need istuvad nii sügavalt temas, et neid konkreetseid otsuseid inimene langetab sellest printsiibist lähtuvalt. Tähendab, tal nagu ei tekigi küsimus, sellepärast et see on selge, me ei räägi sellest. Ja sageli, kui siis küsitakse tema käest, et kuidas sa põhjendad või miks võõra oma ei võeta, eks ole, siis ta ei oskagi nagu öelda, ta ütleb, et nii on. Nii on, see on nagu osa temas. Ja nüüd need samad moraalsed dilemmad, mis siis ka hingehoius võivad tulla esile, ongi sageli seotud inimese selle sisemise maailma või minaga, kus inimene oma nende moraalsete otsustamistega on jõudnud. Ja viimasena ma puudutan ühel erialaselt ühel suhteliselt uuemal teemal ja see on siis, seal on erinevad nimetused, on nimetatud kas moraalseks väsimuseks või enese ammendumiseks. Mind on need teemad huvitanud ja ma tellisin Tartu Ülikooli raamatukokku ühe käsiraamatu moraalipsühholoogia handbooki ja ma natuke pettusin selles raamatus selles mõttes, et ma ei saanud nagu palju targemaks, hästi palju vaata niisugust nagu üldsõnalisust või nagu vahtu, aga mis siis see nagu idee on, aga mõned asjad olid päris huvitavad. Ja nüüd tuleb välja, et on olemas niisugune nähtus nagu moraalne väsimus, millest võib saada hingehoidlik probleem ja sisu on selles, et moraalsed otsustused, selle üle otsustamine, mis on õige või kas on õige, nõuab olulist psühholoogilist ressurssi. Emotsionaalset, intellektuaalset
ja inimene võib väsida sõna otseses mõttes. Ja need autorid, Muraven ja Baumeister, kes sellega tegelesid, ütlesid, et inimene võib moraalsest otsustamisest väsida nagu lihas väsib füüsilisest koormusest. Mäletan, füsioloogia praktikumis oli hästi huvitav oli, meil pandi siis niisugune nöör ümber sõrme, pomm otsa ja üle rulli või plokki. Ja siis sa pidid selle sõrmega seda pommi üles alla loksutama, kes kui palju jõuab. Ja meil poistel oli maru hea meel, tüdrukul, mis naised teiega jaoks sa taksad teha, eks ole. Ja see oli väga huvitav vaadata, kuidas see 100-grammine pomm siis mingi hetkel sa lihtsalt enam ei jõua. 1 millimeeter veel tõmmata ja siis oli sõrm käsinud. Midagi sellist võib tähendada toimudega moraalsete otsustuste vallas. Need autorid lasid seal erinevaid ülesandeid lahendada ja tuli välja, et intellektuaalsete ja moraalsete ülesannete lahendamisel need, kes olid pidanud emotsionaalselt olulisi otsuseid langetama, muutusid vähem edukateks. Tähendab, nad olid väsinud. Nendel ei olnud enam rammu või jaksu ja et need moraalsete dilemmadega pidev tegeldamine siis väidetavalt väsitab inimesel. Nüüd see väsimus või enese ammendumine, inglise keeles on siis see ego depilation on veel siis see mõiste, mis on siis võetud seal kasutusele, seda ei teki teatud juhtudel. Ja need juhud üldjuhul on siis järgmised. Esiteks, kui on tegemist eksistentsiaalselt oluliste otsustega, kas elu või surm, olla või mitte olla, kas me jääme kokku või ei jää kokku. Et võt nendes otsustes, kui nagu see eksistentsiaalne dilemma on väga nagu silmnähtav, siis on otsustamine lihtsam. Teiseks on otsustamine lihtsam või ei väsita siis, kui need otsused on instinktiivselt õiged. Autorid toovad näiteks intsesti näite lähisugulaste vahel, seksuaalsuhted, et need kultuurid, need inimesed, kui see on meie teadvuses põlastusväärne ja väär, siis selle vastu otsustamine, see lihtsalt on nii, see ei võta meist energiat, see on enesest mõistetav, et nii ei teki. Ja elu läheb edasi, väsimust ei teki. Nüüd, ja viimane on see, et kui inimese jaoks nende otsuste langetamine on harjumuspärane tegevus, mida see tähendab? See inimene peab olema kas siis terapeut, konsultant, vaimulik, kes puutub sellega kokku ja ta teab, see üks väga hea raamat on see mitte pühakud. Ja seal see autor siis, on palju häid lauseid, käib välja ühe mõtte, ütleb, et sa kuulad pihti, aga inimeste patud on ju väga sarnased. Ja jutt läheb edasi, eks ole, seal ei ole nagu mitte midagi põhimõtteliselt uut, see on see inimene, tema patud, tema pihti, eks ole. Ja ta läheb edasi oma mõtetega, aga ta sellega harjub. Minu kolleegid muide, pere- ja muud psühhoterapeudid ütlevad, et minul on see etapp läbi mõtlemusest, et kui sa töötad konsultandi või terapeudina, läheb 2 aastat ja 2 aasta pärast sa mõned ukse kell 5 kinni lähed koju ja sa ei võta enam kaasa. Aga sa pead need 2 aastat läbi põdema. Sa ei saa, sul peab olema superviisor, kellega sa ennast vangud, kes aitab sul nii-öelda püsima jääda ja siis läheb. Ja sarnane on siis ka nende moraalsete otsustega. Nii et seega moraalne otsustamine võib väsitada ja sellest võib saada selle inimese hingehoidlik probleem. Ja kui nüüd kokku võtta, siis hingehoid või südametunnistus hingehoidlikus perspektiivis tähendab seda, et südametunnistusega seotud võib olla hingehoidlikuks probleemiks väga erinevates lõigetes, alates sellest, et seda südametunnistust on liiga palju, see on neurootiline süü, kus siis see muutub nii-öelda üle lindi keeratuks. Teiselt poolt see, kus puudub vastutustunne või südametunnistus on tundetu ja palju muid nüansse, mis puudutavad moraalset otsustamist või ka väsimust. Ja ma usun, et neid kokkupuutepunkte on veel, aga mõningast olulisemast siis oli see ülevaade. Aitäh, sellega ma olen ennast ammendanud, mitte füüsiliselt, aga intellektuaalselt antud teema raames. Ja nüüd ajataju mul on sassis, ma olen peaaegu tund aega rääkinud, küll aga ma vastaksin nüüd küsimustele, kui on.
et oli äärmiselt huvitav kuulata nagu seda sama temaatikat, mida mina isiklikult olen nagu põhisakramendi praktiseerimise käigus kogu aeg käsitlenud oma elus, et nüüd nagu teadlase aspektist ja see võib-olla on väga heaks sillaks suhtlemiseks maailmaga ja teiste inimestega. Teatavasti maailm sekulariseerub, nagu öeldakse. Paraku jah. Ja muidugi see protsess ei saa kesta lõpmatult, nii et selles mõttes see teema oli ka väga aktuaalne. Tegelikult ühel hetkel tuleb seda sekulariseerunud hinge hakata hoidma midagi maad ja siis tulevad teised teemad, võib-olla ilmub jälle looja loodu temaatikasse. Et nüüd äkki on küsimusi? Я не совсем сформулировала вопрос, но с точки зрения как бы психологии, вот вы говорили больше о именно внутренних, так сказать, ощущениях. А вопрос в том, насколько, так сказать, установки в обществе вот соотносятся с внутренними, и как вот эти вот, то, что вы рассказывали, разные как бы типы совести и моральная усталость, как они вот соотносятся именно с критериями, которые существуют, так сказать, вне человека, да? То есть здесь вот есть какие-то разработки на эту тему? Küsimus oli siis selles, et kui südametunnistus on midagi väga sisemist, kuidas on omavahel seotud südametunnistus ja need ühiskondlikud normid või reeglid või piirid, mis on siis väljaspool inimest või meie ümber. See seos on mitmetahuline. Ja ma paar asja siis tooksin välja, mida on peetud oluliseks. Esimene on see, et isiksuse, kaasa arvatud südametunnistuse kategooriad väidetavalt pannakse suures osas paika 3 esimese eluaasta jooksul. Tähendab kodu, lähisuhted. Näiteks niisugune kategooria nagu keelatu kategooria. Tähendab on olemas asjad, mida ei tehta. No öeldakse, et peab seletama ja kõik need ilusad sõnad. Aga et kui väikese on nagamani, ei ole 3. eluaastaks selge see, et on asju, mida ei tehta. Siis hiljem tal on neid raske omandada. Nüüd teiselt poolt tähendab see seda, et inimene omandab mingi sisemise südametunnistuse struktuuri juba lapsepõlves. Ja nüüd see võib olla kas kooskõlas või sattuda vastuollu hilisemate ühiskondlike normidega. Nüüd samas ühiskondlikud normid mõjutavad südametunnistust väga palju ja on niisugune fenomen, mida nimetatakse siis sotsiaalseks surveks, et me konstrueerime oma enese hinnangu selle järele, kuidas ühiskond meisse suhtub. Eriti alaväärsust põdevad inimesed või ebakindla enese hinnanguga inimesed, meil on sisemine tung olla ümbrusele meelepärane. Vot sealt tekivad pugejad, reeturid, dissidentide ülesandjad ja muu see seltskond. Mul ei ole Taivo Niitvägi vastu midagi, aga ma annan ta üles lihtsalt selle pärast, et siis mind kiidetakse. Ja ma võin isegi sulle kaasa ka tundma. Aga minus on see sisemine tung. Nii et see dilemma on mitmekihiline ja mingites moraalsetes valikutes ühiskondlik täitsa kas lämmatada või summutada vähetähtsust. Öelda, et see ei ole moraalne küsimus. Näiteks on tänapäeva moodsad perede teemad, eks ole, minu pere küsimused laias laastus. Minu arvates on see eetiline küsimus, on vastutustunde küsimus, on seksuaalkõlbluse küsimus, aga öelda, et see on traditsiooni küsimus ja kultuur lepib teisiti kokku ja nii, et justkui ei ole. Nii et see pinge on pidevalt sisse kirjutatud. Ja küsime, aga kust tulevad dissidendid ja teisiti mõtlejad? Need on ikkagi inimesed,
on olemas keegi Aleksandr Solženitsõn, kes kogu selle saasta sees ütleb, et tegelikult on see vale. Ja ta läheb vangi selle eest või risti jääga vangis. Nii. Et sellel on mõtleda. Priidul oli vist küsimus. Aitäh. Ma ei tea, mis põhjus see oli, aga ma enne presidendivalimisi oma preestriga rääkisin ja küsisin, kuidas ma käituma pean. Nii. Aga ma ei taht seda, pigem on samast valdkonnast küsimus, et üsna tihti, minu arust isegi tänases Päevalehes oli jutt jälle sellest, kui palju on ühiskonnas mõistlik hirmu, ma ei tea, nivoo või kui kaugel me hirmutamisega minema. Enne teie loengu algust rääkisime ka sõjateemadel, et mis siis nagu inimesega juhtub, et miks me ühiskonnas sellest räägime, et kuskil on vaja hirmu nivood hoida, et ma ei tea, kas siis on ühiskond manipuleeritav või mis siis nii-öelda inimesega juhtub ja kuidas inimene sellega hakkama peab saama, et ühtepidi, enne valimisi ka seda näha, et me hästi palju valimiste kampaaniates kasutatakse seda, tuuakse teatavat teemat sisse, et siis inimesed ühte või teistpidi käituma panna, et äkki natuke seletate, et mis siis inimesega juhtub ja kas ja mida peaks poliitikud ka nii-öelda teise poolega tegelema, kui hirmu õhutatakse ja üks isiklik teema ka, et ma ei tea, kas sellest või millest tulenevalt on 10-aastasel tütrel ta aeg-ajalt nutab ja et ma ei saa aru, kas tal on suurem sõja või surmahirm ja ma ei oska talle päris hästi nõu anda, et mida sellega teha, et kui sõda tuleb ja et ta ei taha surra, tema tahab elada. Ma hakkaks sellest teisest küsimusest peale, selle mõttega, et ma jätan sellele vastamata, kuna tütred on minule tundmatu suurus. Meil abikaasaga 3 poega, lapselapsed samuti 3 poissi ja tütartest ma ei tea midagi. Nüüd, üldine vastus on see, et kuidas last selles olukorras aidata kuulata. Seal võivad olla kas mingid filmid, mingid elamused, mingid hirmud, et ta saaks nagu selle endast võimalikult välja rääkida. Ja ta tunneks, et selles hirmus on keegi tema kõrval, kes mõistab, kui ka sõda tuleb isana ikkagi siin, sõda ei tähenda veel surma, mingi niisugune puht emotsionaalne asi. Aga see on väga pinnaliselt öeldud. Nüüd see küsimuse esimene pool, ütleme ühe lausega, mis see oli? See hirmutamise... Hirmutamise, jah. See on sügavalt filosoofiline küsimus. On olemas mõtleja, kes ütleb, et maailma juhib hirm. Tähendab see, kes suudab teisest tekitada hirmu ja sõnaga juhib seda inimest. Ta paneb teda tegema midagi, lihtsalt valmis, et ta teeks, mida ta muidu ei teeks ilma selle hirmu. Nüüd üldine arusaamine on selles, et teatud hirmu või ärevuse foon on hädavajalik, selline eluterve või instinktiivne ettevaatlikult, mis hoiab meid sagedusest ja lollusest ja paneb kartma või vältima ohtlikku või ebamäärast, et kui igasugune hirm kaob, siis on muutume odevaks, ühesõnaga sööme kõhu täis ja oleme teo- ja mõtlemist võimendatud. Et on teatud fooni hirm olemas. Kus see foon on, täpselt me ei oska öelda, aga väide on selles, et äärmustes jälle, kui tekib hirmu õhkkond või ärevusõhkkond, siis nii-öelda saavutusvõime ja tõhusus langeb. Nii üksikindiviidu tasemel kui ka grupi tasemel. Ja see grupp muutub manipuleeritavaks. Ja äärmustes võib olla see juba mingisugune hirmu hüsteeria, pagemine või mingid muud, mis on täiesti niisugused kontrollimatud tegevused. Nüüd, kui palju seda hirmu õhutada või mida, see on väga raske öelda, sellepärast, et need protsessid sageli on juhitamatud. Need protsessid on juhitamatud. Näiteks siin oli ju 80-ndate lõpus, eks ole, suhkrukriis, kõik suhkur osteti ära poest, eks ole. Öeldi, et ärge osteti, sõda ei ole ja suhkrut on, et ärge kuhjake koju, aga millegi pärast selline hoob tekkis. Samas hirm võib olla ka veel protsess juhtimise või valitsemise vahend, hirmu õhkkonnas või valesti räägid, läheb kinni või läheb karistuse alla ja kõik ongi nööri mööda. Nüüd hiinlased on seda uurinud ka oma selle kultuurirevolutsiooni näitel, nad ütlevad, et ka kunstlikult tekitatud hirmu õhkkond, kui see mööda läheb, jäävad inimestesse küll hingehaavad, aga terve mõistuslikkus taastub suhteliselt kiiresti. Ja kusjuures see
allikas ongi mingi periood ühiskonnas või elus. Siinlasi puudutab, see nüüd otse ei puuduta küsimusele, mina küsin, siinlane või eestlasele seltskonnas koos. Ja küsisin tema käest, et ütle mulle nüüd selle Hiina kultuuri asja kohta, et mina teie asja palju ei tunne, Konfutsiusest enam, ja minu kokkupuude Hiina kultuuriga oli muinasjutud lapsepõlvest. Väärtused, ausus, vanemate armastamine ja austamine, töökus, need olid need, mis väljendati Hiina muinasjutudes. Et kuidas te saite hakkama sellise asjaga nagu kultuurirevolutsioon? Põlise kultuuriga rahvaskonnaga läheb peas segi. Ja tema küsis, aga ütle mulle, kuidas Hegeli, Kanti, Goethe ja Schilleri maal olid võimalikud koonduslaagrid. Ja mul ei ole selle küsimusele vastus. Ma natuke hiilisin Priit. Aga äkki ma tänan. Jah, et siis kui rohkem küsimusi ei ole, siis meil on veel üks ettekanne täna. Aitäh! Suur tänu!